Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Эхиримжи хабарар гузва чна. И йикъара Ессентукида Россиядин гьукуматдин председателдин заместитель Виталий Муткодин председателвилик кваз Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин субъектар яшайишдин ва экономикадин рекьяй вилик тухуниз талукьарнавай совещание кьиле фена. Совещаниеда Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильевани иштиракна. Анал са месэла эцигнавай: 2025 лагьай йисал къведалди авай девирда Кеферпатан Кавказдин федеральный округ вилик тухунин гьакъиндай Россиядин гьукуматдин программа кьилиз акъудунин месэла. Вичин тебрикдин рахунра Виталий Муткоди къейдна хьи, бюджетдин месэладиз талукь гьукуматдин комиссиядин сад лагьай заседание хьанва, Россиядин Президентдин указдихъ галаз кьадайвал субъектрин везифаяр тайинарнава, милли проектар гьазурзава. Кеферпатан Кавказдин крарин рекьяй Россиядин министр Сергей Чеботарёва лагьана хьи, Россиядин и министерстводихъ галаз санал Кеферпатан Кавказдин регионри кӀвалахна кӀанзава. КӀвалахдин нетижайрилай милли везифайрин гьакъиндай Президентдин указ вилик акъвазнавай ругуд йисан девирда Кеферпатан Кавказда кьилиз акъудунин нетижаяр аслу жеда. Совещаниеда гьакӀни Кеферпатан Кавказдин крарин рекьяй Россиядин министрдин сад лагьай заместитель Одесс Байсултанова, финансрин министрдин сад лагьай заместитель Леонид Горнина, образованиедин ва илимдин министрдин заместитель Павел Зенковича ва масабуру иштиракна. Ставропольский крайда авай Дагъустандин представительстводи жегьилрин арада Агалкьунар квекай ибарат жеда тӀвар алаз проект кьиле тухуз са шумуд йисар я. Студентрихъ галаз вахт-вахтунда кьиле тухузвай ихьтин серенжемра алимри, политикри, культурадин ва искусстводин деятелри, спортсменри, маса пешекаррини иштирак ийизва. И сеферда крайда авай Дагъустандин векил Абдулла Омарова ина кардик квай Дагъустандин Мегьамедсалигь Гусаеван тӀварунихъ галай культурадин центрдиз, Госдумадин депутат Юрий Левитскийдиз, Халкьдин Собраниедин комитетдин председатель Мегьамедкьади Гьасановаз ва масабуруз теклифнавай. Юрий Левитскийди Госдумада вичи тухузвай кӀвалахрикай, Единая Россиядин форумдин нетижайрикай, жегьилрин политикадин везифайрикай суьгьбет авуна. Гуьруьшмишвилин эхирда Юрий Левитскийди Абдулла Омароваз гзаф йисара баркаллудакай зегьмет чӀугунай ва политикадин активный кӀвалахрай чухсагъул лугьузвай награда гана. Дагъустандин гьукуматдин председатель Артём Здунова туриздин комплекс вилик тухунин рекьяй сессияда иштиракна. Сессия 2035 лагьай йисал къведалди авай девир патал Дагъустан яшайишдин ва экономикадин рекьяй вилик тухунин программа гьазурунин сергьятра аваз кьиле тухузвайди тир. Артём Здунова къейд авурвал, эхиримжи кьвед-пуд вацран къене жуьреба-жуьре рекьера, гьа жергедай яз ЖКХ-дин, эцигунрин, промышленностдин, экологиядин ва маса рекьера мад са жерге сессияр кьиле тухуда. Вичин патай республикадин экономикадин министр Осман Хасбулатова малумарна хьи, 2035 лагьай йисал къведалди авай девирда регион яшайишдин ва экономикадин рекьяй вилик тухунин программа гьазурдайла, дибдин 10 темадиз талукь проектар тайинарна кӀанзава. Абур алишверишдиз, промышленностдиз, АПК-диз, туриздиз ва маса рекьериз талукь жезва. Совещаниедал туриздин министрдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Рабият Закавовади спортдин, гьуьлуьн, гьакӀ туриздин маса рекьер вилик тухунин дибдин серенжемрикай лагьана. 25 лагьай июндиз Дагъустандин ва Россиядин тӀвар-ван авай общественный деятель, академик Шамиль Алиев хайи йикъалай инихъ дуьз 75 йис тамам хьана. Шамиль Гимбатович Алиев 1943 лагьай йисан 25 лагьай июндиз Хунзахъ райондин ТӀануси хуьре дидедиз хьана. Ам Дагъустандин сад лагьай президент Муху Алиеван хайи стха я. Шамиль Алиева Санкт-Петербургдин гьуьлерин технический университет, гьа ина аспирантурани акьалтӀарна. Ам гьуьлерин дяведин флотдин военный техника ва яракьар темада технический илимрин доктор я. Торпедодин яракьрин рекьяй дуьньяда сад лагьай гъвечӀи энциклопедиядин авторрикай сад я. Шамиль Алиевахъ Дагъустан Республикадин вилик лайихлувилера орден, Пётр Великийдин орденни ава. Адахъ дуьньядин майданда метлеб авай чӀехи маса наградаярни ава. Алай йисан январдилай майник кваз и варцара республикада 320 000 квадратный метрдилай гзаф яшайишдин кӀвалер эцигна вахканва. Алатай йисан гьа и вахтунив гекъигайла им 19 процентдилай гзаф агъуз-ават хъувун жезва. Гьа и девирда регионда 192 000 квадратный метрдин хсуси кӀвалерни кардик кутуна. Имни шазан вад вацрав гекъигайла 41 процентдин тӀимил я. Региондин эцигунрин ва ЖКХ-дин министерствода малумрайвал, винидихъ лагьанвай гьахъ-гьисабдин девирда эцигунрин рекьяй тамамарнавай кӀвалахрин кьадарди 35 миллиардни 100 миллион манат тешкилна. Дагъустандин халкьдин майишатдин университетда коррупциядиз акси месэлайриз килигзавай семинар-совещание кьиле фена. Талукь тир министрдин куьмекчи Ибрагьим Шамхалова къейд авурвал, коррупция уьлкведа авай къурхулу рекьерикай сад я. Вуздин ректор Яхъя Бучаева коррупциядихъ галаз женг чӀугун патал чпихъ авай тежрибадикай суьгьбет авуна. Коррупциядиз акси вири серенжемрин кьилин мурад образованиядин ва илимдин рекьяй ришветар къачузвай къайдаяр эхи тавунин, кьабул тавунин серенжемар тешкилун я. Малум тирвал, 2016 лагьай йисуз Россиядин лап хъсан вуз яз уьлкведин образованиядин ва илимдин министерстводи Дагъустандин халкьдин майишатдин университет яз малумарнай. Республикадин хуьруьн майишатдин зегьметчийри гатфарин тумар цана куьтягьнава. Хуьруьн майишатдин министерствода малумрайвал, регионда гатфарин тумар цанвай чуьллери 216 900 гектар кьазва. Идакай 22 гадилай гзаф чуьллера техилдин магьсулри, 42 000 гадилай гзаф чкайра салан майваяр, саки 20 000 гада картуфар цанва. Къейд ийиз жеда хьи, гьеле зуламаз ва хъуьтӀуьн варцарани вири техника ремонт авуна гьазурнавай ида механизаторриз гатфарин чуьлдин кӀвалахар вахтунда кьиле тухудай мумкинвални гана. Хуьруьн майишатдин министерствода малумарзавайвал, республикада викъиям гьазурунин кӀвалахар давам жезва. Эхиримжи делилралди, 346 000 тонндилай виниз ям гьазурнава. Им шазан гьа и вахтунив гекъигайла, саки 66 000 тонндин гзаф я. Гьайванриз гудай ям гьазурунин кӀвалахрив 41 райондин майишатар эгечӀнава. Йисан сифтедилай инихъ республикада 394 гектардин майданра цӀийи тамар кухтунин кӀвалахар кьилиз акъуднава. Тамарин майишатдин комитетда малумрайвал, им пландин 102 процентдин виниз я. Алай йисуз тамар кӀвачел ахкьалдарунин кӀвалахар 664 гектардин чкайра кьиле тухун пландик кутунва. И кар патал Нагъай, Хасавюрт районрин лесничествойрин ва Самурдин питомникра мегъуьн, гьакӀ маса сортарин къелемар бес кьадарда битмишарнава. АкӀурнавай цӀийи къелемрихъ агротехникадин истемишунралди гелкъуьнни ийизва. Тамун майданар йисандавай йисуз 150, 300 гектардин артухарзава. Дагъустандин эцигунрин ва ЖКХ-дин министерстводин дараматдин вилик РСФСР-дин лайихлу архитектор Албури Алхазован гележегдин памятник жедай чкадал къван эцигнава. И мярекатда гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибова, эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Малик Баглиева, Дагъустандин архитектурадин ва эцигунрин управлениядин начальник Руслан Умалатова, Махачкъаладин кьилин заместитель Запир Алхасова ва масабуру иштиракна. Сад лагьай вице-премьер Анатолий Къарибова лагьана хьи, тӀвар-ван авай советрин архитектор ва военный инженер Албури Алхасова вичин девирда СССР-дин НКВД-дин ва МВД-дин эцигунрин подразделенийрин жавабдар къуллугърал кӀвалахна, ам Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи тир, гзаф наградайриз ва гьуьрметдин тӀварариз лайихлу хьана. Анатолий Къарибова мадни къейдна хьи, Албури Алхасов СССР-дин архитекторрин союздин член, РСФСР-дин лайихлу архитектор, СССР-дин МВД-дин лайихлу работник, РСФСР-дин ва ДАССР-дин искусствойрин лайихлу деятельни тир. Дагъустандин эцигунрин ва ЖКХ-дин министр Малик Баглиева вичин нубатда чпин министерстводин дараматдин вилик къван эцигунин лишанлувал къейдна. Адан гафара, Албури Алхасован машгьур крар ведомстводин гьар са работникдиз хъсан чешне жеда. Культура. Чна гьеле хабар гайивал, 24-26 лагьай августдин йикъара Иркутский областда Кавказдин культурадин фестиваль кьиле физва. Фестивальдин программадик квай пуд юкъуз шегьерда са жерге серенжемар кьилди къачуртӀа, илимдин конференция, спортдин акъажунар, милли хуьрекрин выставка кьиле тухузва. Фестивальдин эхиримжи югъ тир къе шадвилин еке концерт къалурда ва фестивальдин иштиракчийриз наградаяр гуда. Фестивальдиз алай йисан гьеле мартдин вацра гьазур жез башламишнай. А чӀавуз Иркутский областдин губернатордин ва областдин гьукуматдин къарардалди рабочий группа тешкилнай. Къейд ийиз жеда хьи, алатай йисуз яшайиш патал метлеб авай проект кьилиз акъудунин жигьетдай Дагъустандиз Иркутский областдин гьукуматдин фондуни куьмек гана. Стамбулда Дагъустандин ва Азербайжандин машгьур кьве композитордиз Мурад Кажлаеваз ва Кара Караеваз бахшнавай еке концерт кьиле фена. Концерт Азербайжандин пианист Самир Мирзоева гьазурнавайди тир. Мурад Кажлаеван тӀварунихъ галай искусствойрин школада малумрайвал, и мярекат пианистрин пуд лагьай международный конкурсдин сергьятра аваз кьиле тухвана. Самир Мирзоеван концертдин программадик композитор Кара Караеван Дон Кихот сюита ва Мурад Кажлаеван Дагъустандин сюитаяр кутунвай. Самир Мирзоева лугьузвайвал, и чӀехи кьве композитордин тӀварар Туьркияда машгьур я. Лап мукьвал вахтара Бакудани Мурад Кажлаеван произведенияр тамамардай концерт кьиле тухуда. Спорт. Алай йисуз Россиядин меркезда Ватандин азаддиз кьушахар кьадай спортсменрин акъажунар кьиле тухуда. Россиядин чемпионат 3 ва 5 лагьай августдин йикъара кьиле фида. Сифтедай ихьтин турнир Сочида кьиле тухунин къарар авай, амма лап эхиримжи йикъара ам дегишар хъувуна. Москвади Россиядин чемпионат им кьуд лагьай сеферда кьабулун жезва. Адет яз, гзафни-гзаф и жуьредин чемпионатар Санкт-Петербургда ва Якутскда кьиле тухузвайди тир. Къейд ийин хьи, 2015 лагьай йисуз азаддиз кьушахар кьуна Россиядин чемпионат сифте яз Дагъустанда Каспий шегьерди кьабулнай. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.